Jotona hambai ani YouTube channel ni video rok nai tongnai ani takuktei buhuk songno. Takuktei buhuk song ang nirokno ani YouTube channel ni bisingtui phunuknai juda mangpili rok tisaui phunukani bagui chaitogui tongo. Ani YouTube channel ni bumung khe Tuimuk takuktei buhuk song. Ngkhe nirokno ani Tuimuk channel ni bisingtui nirokno ang juda phunuknai takuktei buhuk song. Ani channel no subscribe khainajak ani takuktei buhuk songno ang borok nongkhe belai no hambai hingkhe tabok phano ani channel no subscribe khaiwi naiyakho ani takuktei buhuk songno nirokno bo subscribe khaiwi naoni bagui kaijabo bahai subscribe khaileni takuktei buhuk song tabok chung naileni ani screen ketal kok borok video naini bagui Tuimuk channel no subscribe khairidi all ke suijani ganani bell button hai ni click khairidi tamne hinmala ang video ketal upload khaimni logo ni mobile notification mannani bagui takuktei buhuk song ani channel no bahai ke subscribe khaina lainai chung nailekha hingkhe tini takuktei buhuk song ani channel ni bisingtui nirokno ang khanaranai tei busiranai chini mani kok borok bai bo kaisinui talni mungrok tongo abono saiman lainai bangla bai 12 mase 1 bochor tongo chini kok borok bai bo kaisinui talloino bisesakao takuktei buhuk song abono chung kaham khe khanalnai hingkhe tei chini next generation ni borok rok chini cherai rok no bo kaham khe chung ma phanglai tei borok no ma busilaini takuktei buhuk song chini mani kok borok bai si chung January no tamo hin February no tamo hin saimani hingkhe belai no lasi chungchangnai tei belai no tolao kwrwngnai haini bagui takuktei buhuk song tini chung khanalainai tini chung silaisinai ani channel ni bisingtui nirokno ang sajabano takuktei buhuk song hingkhe talhing hingkhe January talrung hingkhe February talslang hingkhe March tallang hingkhe April taltung hingkhe May talkran hingkhe June talyung hingkhe July taltuk hingkhe August talbang hingkhe September talumai hingkhe October taluwang hingkhe November talbang hingkhe December takuktei buhuk song chini mani kok borok bai kaisinui talni mungrokno ang kaham khe srai khe sabui nirokno khwnarokha nirok busibai khana nirokbo takuktei buhuk song saiman khana hingkhe omo hairok no ang chini kok borok bai nirokno takuktei buhuk song phwrwngmani bono nirok chajakbai khe like khaidi tei nirok sungho muchuk khe comment khai hobaidi takuktei buhuk song hai no jotono hambai।